Ang santos nga ebanghelyo para yana ang adlaw. Hulyo 22, tuig 2026. Miyerkules nga adlaw han ikanapulo kag unom nga semana han katuigan. Ug kapiestahan ni Santa Maria Magdalena. Kinuha dida kan San Juan. Kapitulo 20, bersikulo 1, tubtub 2, ngan 11, tubtub 18. Timprano pa han aga han Domingo, samtang maserum pa, kinadtuhi Maria Magdalena halubnganan, ngan hinkitan niya nga kinuha na an bato nga ginsadahan lubnganan. Nagdalagan hiya ngadto kanda Simon Pedro, ngan hantinunan nga hinigugma ni Jesus, ngan ginsumatan hira. Ginkuha nira halubnganan an Ginoo, ngan diri kita maaram kundi nira igbutang hiya. Nagtitinangi si Maria nga natukdaw hagawas san lubnganan. Nagtitinangis pa hiya han pag-ubo niya hin paghiling han lubnganan. Ngan hinkita niya didto induha nga mga anghel nga nakakabado hin busag. Ngan nagkakalingkod hadapit nga ginpahigdaan kan Hesus. Usa uluhan ngan usa tiilan. Nagpakianahira iya. Babayi, kay ano nga nagtitinangis ka? Nagbaton hiya. Ginkuha nira an akon Ginoo, ngan diri ako maaram, kun diin nira igbutang hiya. Han pakayakan niya hini, tinalikod hiya, ngan hinkitan niya hi Jesus nga natukdaw didto. Kundi, waray hiya makakilala nga hi Jesus adto. Nagpakiana hi Jesus sa iya. Babayi, kay ano nga nagtitinangis ka, hinuman an imo ginbibiling. Naghuna-huna hiya, nga an magmarang no adtuhan tanaman. Sanglit ginsiring niya, mano kung ikaw man an nagkuha hiya, sumati ako kung diin mo igbutang hiya, ngan kukuhaon ko hiya. Nagsiring hi Jesus sa iya, Maria. Inatubang hi Maria, nga nagsiring ha iya Hebreyo, Rabboni. Magturot do an kahulugan hini. Nagsiring hi Jesus sa iya, ayaw ako pagkapti, kay waray pa ako sa kangadtuhan amay. Kadtua lugod an akon mga kabugtuan, ngan sumatihira, nga masa ka ako ngadtuhan akon amay, ngan iyo amay, han akon Dios ngan iyo Dios. Sanglitli nakat hi Maria Magdalena, ngan ginsumatan niya ang mga tinunan, nga hinkitan niya ang Ginoo, ngan amo ini an iginsiring han Ginoo haiya. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Haliputay nga pamalandong han aton ebanghelyo. Yan ang adlaw aton ginsasaurog ang kapiestahan ni Santa Maria Magdalena. Tinatawag hiya nga the apostle to the apostle, ang tinunan nga ginpadara ngadtuhan mga tinunan. Didahan gospel yana, ginsumatan kita ni San Juan nga ebanghelista nga Santa Maria Magdalena, ansyahan niya kinita nga nakawitness han pagkabanhaw ni Jesus tikang han mga minatay, kundi waray hiya makakilala iya kan Jesus. Nganan iya paghuna-huna nga adto nga nag-approach sa iya usa nga magmarangno han tanaman didto. Kaya ano daw lakasugad kun kilala niya hinmaupay Jesus, kay ano nga waray niya largo kakilala hiya. Masayon la maging Kristiyano. Pag-observe hiton sugo hiton Dios, pagbuutan, pagin hopeful, ngan pagkamayda halarom nga pagtuo ha iya. Kung permila kita aadahin maupay nga estado, hiton aton kinabuhi. Kung dago nga problema, supisyente iton resources, diri pasarawayin iton mga anak, may adabuutan, ngan maintindihon nga asawa. Maupay iton panlawas, waray inaabat nga sakit. Pero, nag-iiba na kung nagaagi kitahin mga kasakitan, mga struggles,
ngan mga challenges sa kinabuhi. Insuga din nga mga takna, madanay makuli pag-practice iton mga virtues, pagbuhat iton mga kasuguan iton Dios, ngan pagin matinumano na iya, pagtapod ngan pagtuo ha iya. Tungod kay clouded iton aton na nahuna ngan kasing-kasing iton aton mga problema. May dahiton mga tawo nga kuna dahirahin sugad nga taknat ira kinabuhi, napakiana hira kunain iton Dios, hindi nga tanan nga ira ginaagian. Mga kabugtuan, ginpapainomdom kita hini nga gospel yana nga diri na baya iton Dios sa aton. Kung may adaman mga takna nga nagsasakit kita, nga diri naton inaabat iton iya presensya, itong presensya iton Dios, asya ini itong panahon nga nagsasakit liwat hiya, kaupod naton silently. Ginpapasan ngan gindadara kay taniya, kay diri na naton kaya magpadayon. Iton Dios diri na baya. Santa Maria Magdalena, kung kay ano nga waray largo hiya kilala kan Jesus, tungod kay puno an iya kasing-kasing ang hunahuna, hinda ko nga kabido, darahan na hinabuha iya. Iton ayat ha aton, nga igbutang naton permi, iton aton pagtapod sa Dios. Kay bisan sano, diri hiya mabaya, nan bisan sano, diri hiya magpapasibaya ha aton. Amen.